ХӀума дуй? Иссаг дукха метта. Гена яцара, ай. Оьрсийчоь вайна болийначу тӀамехь дакъалоцуш Нохчийчуьра эскархой хиларх Украинера хаамаш кхочу. Оцу кепара публикацеш гучуевлира хаамийн гӀирсашкахь, социал машанашкахь. ГӀараяьккхинчу цхьана видео тӀехь чӀагӀдарца Киевн къилбаседанехь тӀеман техникан ковранца кадыровхой бу. Видео маца, стенгахь яьккхина ю цкъачунна къаьстина дац. Цул хьалха социал машанашкахь видео яьржира нохчий бу бохучу эскархоша Гостомелехь Украинан коьртачу гӀалин 50 километрна гена йолчу эвлахь тӀеман декъан гӀишло тӀе Оьрсийчоьнан байракх тухуш. Оцу видео тӀехь цхьаволчу эскархочо Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан вистхуьлуш дӀахьедо, шен тобано украинхойн армин кхо тӀелатар юха а тухуш объект дӀалацарх. Украинан герзашца болчу ницкъахоша бакъйина видео, амма дӀахьедо, кадыровхой дозанна тӀе баьхначу тӀеман декъехь стаг вацара, цигахь тӀемаш хилла а бац аьлла. ХӀетахь ала мегар долуш социал машанашкахь видео хӀоттийра Киевн къилбаседанечу кхечу эвлахь бучех яьккхина йолу. Цу тӀехь меттигерчу вахархочо хӀаллакйина тӀеман техника гойтуш олу, хӀорш кадыровхой бу. Вот что с них. Это вся улица Вокзальная. Это кадыровцы. Как пришли, так и на тот свет ушли. Украинехь тӀом беш Нохчийчуьра маса салти ву, царна хьалха лаьттачу Ӏалашонех официалан хаамаш бац. Хаамийн гӀирсаша зорбане баьхна тӀечӀагӀбарш хаамашца, Оьрсийчоьно спецопераци олучу тийсаларшкахь нохчийн ши командир вийна, амма Соьлжа-ГӀалахь бакъ ца йо информаци. Кадыров Рамзана дӀахьедира, Нохчийчуьрчу эскархошлахь эшамаш хилла бац аьлла. Я вам официально заявляю, вот сегодняшний день, вот сегодняшнюю, вот сию минуту, да, у нас нету ни одного потери, да, ни одного раненого человека, нету ни одного царапины, да, нету даже, ни один человек даже не заболел, да, насморком даже. Талламан «Конфликт интеллигенц» тоба кхоьллинчу Левиев Руслана Кавказ.Реалиина еллачу интервьюхь дӀахьедира, тарло кадыровхоша Оьрсийчоьнан чугӀортарехь дакъалоцуш хила. Амма карарчу хенахь хаамаш бац уьш бакъалла тӀамехь дакъалоцуш хиларх тоьшаллаш де. Их передвижение границы мы заметили ещё, наверное, где-то в начале февраля. Мы видели, что как минимум их точно несколько сотен, наверное, там больше 1000, потому что мы видели видеозапись, где они размещаются в казармах, и там было видно очень много людей и техники. После этого мы замечали их в Беларуси на границе с Украиной, и далее мы видели их в Гостомеле, соответственно. Мы видели видеозапись, как они водружают флаг Чечни на базу Национальной гвардии Украины. Но стоит отметить, что, судя по всему, эта база была пустая, ну, покинутая силами Национальной гвардии Украины, о чём заранее сообщалось. И судя по тому, что нет со стороны чеченцев нет видеозаписей с убитыми телами украинских солдат, видимо, база действительно была пустой, они просто приехали и водрузили свой флаг. То есть, по сути, в бое даже не участвовали. Какие перед ними ставятся задачи, мы поймём, когда, собственно, мы увидим, что они делают. Пока что всё, что они делали, они были на границе с Украиной и в Беларуси, дальше выдвигались в сторону Киева, вот, и мы замечали их в Гостомеле, вот, и, в принципе, всё. Пока там мы не видели видеозаписи, чтобы они участвовали в боях каких-то или ещё что-то. Был один пленный вчера из мотострелковой бригады, который говорил, что они заходили на Черниговскую область, и вместе с ними был полк Ахмата Кадырова. Вот. Но пока это просто слова одного пленного, мы не видели никаких подтверждений, что там этот полк Ахмата Кадырова тоже был. Нохчийн эскархой бу Украинехь. Церан могӀаршкахь зенаш хила тарло бохуш, видео гучуяьлле, чиллан беттан 25-чу шарахь Соьлжа-ГӀаларчу коьртачу маьждигана хьалха дӀахӀоттийра меттигерчу къоман гвардин декъан 1000 эскархо тӀеман барзакъца, карахь герзаш долуш. Царна хьалха вистхилира Кадыров Рамзан. Цо дӀахьедира, миччу хенахь, муьлхачу дозанна тӀехь дӀахьочу леринчу операци баха тӀемалой кийча хиларх, цо ша ма-аллара, Оьрсийчоьнан кхерамзалла латто. Мехкан куьйгалхочо дӀахаийтира, шен куьйга кӀеларчу эскарша дин Ӏалашдо аьлла. Изза дӀахьедар дира Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа. Динехьа, пайхамарехьа а ду Украине гӀортар. Ткъа цигахь кхелхинарш шахӀидаш бу Делан некъа тӀехь кхелхина болу аьлла. Ма-дарра аьлча, Кавказ.Реалин хаамашца, маьждигана хьалха гулбина хилла Кадыров Рамзанна муьтӀахь болу эскархой цул тӀаьхьа республикерчу шайн базанашка юхабирзира. Соьлжа-ГӀалахь тӀемалой дӀахӀоттийнарг, цунна хетарехь, Кремль яра, элира нохчийн политолог Кутаев Руслана. Это были люди, которые сегодня несут службу. Скорее всего, там были люди и различных полицейских подразделений, там были люди. Ну, всё, что было вооружённое в Чеченской Республике, там было выставлено. Вот для чего это нужно было? Нужно ли это Кадырову? Абсолютно убеждён, это была не затея и это не была идея Кадырова. Это нужно было Кремлю, потому что вот все эти годы вот создали вот такой образ вот такого Кадырова, кадыровцев. Это всё создавалось и для внутреннего, и для внешнего пользования. Вот что есть вот такие воины, вот такие люди, которые решают вопросы, решают любые проблемы. В данном случае это было использовано, этот продукт, для внешнего использования. Почему? Потому что это была угроза Украине. И это, ещё раз я повторяю, это не была затея Кадырова, это была затея Кремля. В Кремле это понимают, внутренне они-то осознают, что они, в принципе, ничего из себя войска не представляют, что они, там наверняка есть специалисты, которые знают, что они проиграют в войне. И вот здесь вот всё, что построено в Кремле, это всё, это угрозы, за которые не стоит реальная сила, которую они хотят представить. И поэтому я считаю, вот это шоу было устроено для Украины, в принципе, для окружающего мира, что вот придут вот эти воины, и они переломят любой рисунок в любой войне. Оцу заманчохь Евросоюзан мехкашкарчу нохчийн диаспоран векалша дӀахьедира, Оьрсийчоьнан тӀеман агрессица къийсам латторехь Украинан гӀо кхачорна шаьш кийча хиларх, нагахь санна официалехь бертан куьг яздина хилахь. Кавказ.Реалин хаамашца, украинхойн эскаршкахьа карарчу хенахь Киевехь дуьхьало латтош ю шайн лаамехь вовшахтоьхна нохчийн ши батальон, Шайх Мансуран, Дудаев ЖовхӀаран цӀарах йолу. Европехь бехачу нохчий Оьрсийчоьнан армин дуьхьал Украине тӀемаш бан баха кийча хиларх дӀахьедира Ичкерин лидеро, Британехь вехачу политико Закаев Ахьмада. Я непосредственно разговаривал с депутатами Рады, которые заинтересовались этими вопросами и должны в ближайшее время организовать нашу встречу с президентом Зеленским или с представителем Зеленского, на котором мы должны обсудить. И самое главное, в нашем заявлении было подчеркнуто, что мы должны с нашим правительством или с Государственным комитетом деоккупации заключить соглашение о военном сотрудничестве. Эта процедура нам нужна только лишь для того, чтобы то, что мы делаем, отвечало принципам международного права. ООН хаамашца, чиллан беттан 28-чохь динчу зерашца Украине Оьрсийчоь чугӀоьртинчул тӀаьхьа велла мел лахара 100 маьрша вахархо. 300 сов ву лазийнарг. Украинхойн тӀеман буьйранчаша чӀагӀдо, Оьрсийчоьнан эскархойх белларш мел кӀезиг кхин а 5000 сов бу. Официалехь хууш ду, царна юкъахь Дагестанера вахархо, ГӀалмакхойчуьра эскархой вуйла. Москвано бакъдина тӀемалошлахь эшамаш хилар, амма ца хаийтина, маса ву уьш. Хадам болу санкцеш Оьрсийчоьнна дуьхьал яьхна малхбузен пачхьалкхаша шен лаамехь йолчу пачхьалкхана агресси ярна.